Ja, taamaasilluta aallakaatitsinerput nangeqqittussanngorparput, tamatumuuna Jens-Erik Amundsenilu issiaqatigiittussanngorpugut. Jens-Erik, ajunngik. Aap. Aap, torrak. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerit naammassereermata massakkut naakkiarneqqortusaanneq aallartittussanngorpoq. Quliniit 12-inik ukiullit siulliussapput, tassa piariiliivipput. Allaqqasut malillugit Arnavaaq Egede Qaqortumiit, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumiit, Astrid Broberg Ilulissaniit siulliusussaassapput. Skærmimi listeq imaluunniit startliste piilaaginnassooq. Ja. Tassa Jens-Erik, meeqqat uku aallarniutigineqartussat ingerlaaratik uninngallutik periarsinnaapput, ilaa? Aap, taakkua tassa meeqqat 12-inngaanniit 10-nik ukiullit, 13 14-inngaanniit ukiullit uninngallutik periassapput, malittarisassat niallassimik najoqqutaralugit. Taavalu aamma toraavioqqusaannermi aamma taamatut uninngallutik aamma periartussaapput. Taakkunani Unaaq imaattoq taakkununnga naleqquttoq atorneqartarpoq inersimasutut tassami qassit kiiluunissaa taanna pineqarani. Taakkununnga naleqquttumik atugaqarlutik ingerlalerput. Ja. Taava siulliussaavoq Arnavaaq Egede Qaqortuminngaanniit. Start nummer 21. Tulleriussaavaa Kakillarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit aamma. Pingajuallu Astrid Broberg Ilulissaninngaanniit. Dommerit massakkut utaqqiinnarneqarunarput, periartussaq takanna piareersimavoq. Taava tulleriiaat nukappiaqqat, nukappiaqqat tallimaassapput. Siulliulluni Mathias Mino Mathiassen, tulliammini Tinita Qilaaminngaanniit, tulliammini Kleist Nuuk, pingajuat Nikolaj Geisler Qaqortoq, sisamaat Erling L. Petersen Qaqortoq, kingulliulluni Angutimmaaraq Raima Ilulissat. Arnavaaq Egede. Nummer 23, takusinnaavara normua malillugu. 23 piareeqqavoq. 23-voq piareeqqavoq. 23, Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortuminngaanniit. Start nummer 23. Periariaraangamik imaakkajuttarpoq siumut ingerlaannarlugit toraavioqqusaannermut periartortarlutik. Dommerit piareerput. Aap. Taava naakkiarneqqortusaannarmik periareerpata, toraneqqusaannarmut ingerlaannaq periariartortassapput. Niviarsiaq siulliussapput. Periaqqaartussaq. Piareersimaguni Arnavaraq Ingai. Piareersimavoq. Kakillarnaq. Kakillarnaq piareersimaguni. Aap, Kakillarnaq Jakobsen. Kumipuami dommeriaraq piareeriarpata. Arnavaraq Ingai Nuumminnga ajoraartuminngaanniit aamma. Aaqqissuisut ratiuaqqamik amigaateqaraluarpugut. Ataatsimik. Siulliugaluarpoq piareersimasoq Kakillarnaq Jakobsen. Yes, piareersimaguni tassa meeqqat uninngallutik naakkiartassapput. Meeqqat niviarsiarput qulinik aqqaneq-marlunut ukiullit. Qaqortuminngaanniit. Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Kakillarnaq naakkiarnermik periarpoq. Taamaalilluni tullianut torajuneqqusaannermut periartussaavoq. 1,5 meter. Naakkiarpaa. Aap, ajunngilaq, marloriartiinnarsiuk naakkiarneqqortusaanera, Sofia Rosap naatsorsuussavaa, dommerip nalilisartup. Aap. Norsani tigoraarlugu tullianut. Sungiusaasuata innarsuukkunnarpaa uterteriarlugu periaqqinnissaanik. Aap. Aappassaanik Kakillarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit perialerpoq. Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 23. Aappassaanik kannerulaartumik pivoq. Taava tullianut naakkiarneqqortusaanermut, ima torajuneqqusaannermut ingerlassaaq. 2 meter, Kakillarnaq naakkiarnerup aappaani. Torajuneqqusaannermut ingerlaqqissoq. Torajuneqqusaannermut. 3 meteriminngaanniit periartussaavoq. 3. 3 meter uistialu torajuneqqusaaffissaq. 3 meteriminngaanniit periussavaa. Siumut ingerlanerani iluassagaluarpoq tullia piareeruni. Arnavara inissereersinnaavoq. Sukkanerusumik ingerlaniassammata unneqattaarujussuarnata. Takakkua sungiusaasui aamma periareernerani ikiuutilaartarunik iluassagaluarpoq. Angajullernut nuukkiartornermi Sukkatsikkiartuaartarpoq eqaalliartorusaarluni ingerlaneq. Massakkut aamma ingerlavagut. Toraajuneqqusaanneq puttaqatit pingajuaninngaanniit naakkiassaaq. Kakillarnaq Jakobsen. Qaqortuminngaanniit. Takanna nappaavoq dommeri umiatsiaami aappaluttumik eqqorsimanngilaa. Taavalu uninngaannarivunni sungiusimaassuata tunniussama aappassaaneertussanngorlugu toraajuneqqusaannermi kakillarnaq. Kakillarnaq pereeriarpat tulliani naakkiartussaq aamma taamatut periassaaq Astrid Broberg. Kakillarnaq aappassaa toraajuneqqusaannermi. Toraajuneqqusaannermi aappassaa periassalluni. Kakillarnaq aappassaa. Aamma soorlu uniulaarpaa. Taamaalilluni arnavaa piareersimaguit naakkiarneqqusaannermut periaannassaatit. Ja, tassa start nummer 21. Tulliuttussatut piareeqqavoq. Arnavaajuvoq Egede. Tullinnguuppoq. Takanna piareersimavoq. Arnamaaq Egede. Norsaq tunniuteriarlugu aappami atugaa. Arnavaaq Egede. Perialerpoq. Una puttaqut orangiaq. Aap. Tassa taanna killigisussaavaat ilaa. Suu. Perialernermi. Arnavaaq Egede naakkiarnissaminut piareersarpoq Qaqortuminngaanneersoq. Arnavaaq Egede. Aap. Tiisinneqarpoq unaava. Ataatsikkut immamut kami ima toqqaanngitsoorami. Aap, ima toqqaannginnami. Naakkiarneqqusaannermi, imaluunniit toraaneqqusaannermi ingerlaqqilerpa? Aatsaannguaq. Aappassaaneruniuk taamatut pisaqattaarunik sukkanerussuup isikkoqarpoq. Naakkiarneqqutusaarnermut marloriarlugu. Katinnerilu kisinneqartarput. Aamma tooriarneqqusaarnermut assinganik marloriarlugu periartarput. Aatsaannguaq tassa taaguisup dommerit oqaluttuisa. Aappassaanik pitsaanerunartumik. Tassa taakkua periarneri marluk katinnerini angusaq pissarsiarineqartarpoq. Massakkut ingerlaqqippoq tooriarneqqusaannermut. Aamma taamatut puttaqutip pingajuaninngaanniit periassama. Gummibådmotoria enhedstiinnaagunarami. Arnavaraq Egede Qaqortuminngaanniit tooriarneqqusaannik siullermeerlugu. 3 meter nalaaninngaanniit naakkiassaatit siuameqqilaarlutit. Aatsaannguaq periararsulut piniartussaavoq puttaqutip pingajuaninngaanniit 3 meter. Aap. Orange taanna angajullerni atorneqartussaavoq. Aap, uniorsimavaa. Aappassaanik periassaaq. Astrid Broberg Ilulissat, niuersiaqani. Umiatsiamiippoq erpalaassuaqarmi aappaluttumik nittaasartoq uniorsimappagu qullartarpaa. Tassa nunamilu dommeriusut paasisarpaat uniorsimagaa. Gummibådiniittut nittaasarput. Aa, gummibådiniittoq. Suu. Qanormigooq. Aap. 75 point. 75 point. Taava pingajuulluni Ilulissaninngaanniit takanna piareersimavoq naakkiarneqqortusaannermi periassalluni. Takusinnaavarput takanna piareersimasoq. Astrid Broberg, Ilulissaninngaanniit. Sofia Røstum, aap. Ilulissat piareeriarmat naakkiarsinnaassutit. Piareersimavoq Astrid Broberg. Aappassaanik. Una ataatsikutukkami atunngitsuutinneqarpoq. Periaqqissaatit, tassaniiginnassingaanniit. Ikiortaata Søren Biilmann tigorarlugu tunniukkiartulerpaa. Ukiut tullerupput piareersimasinnaasuugunik Milo Mathiassen, Tinitseqilaaq, Malik Kleist, Nuuk, Nikolaj Geisler, Qaqortoq, Erling L. Petersen, Qaqortoq, Angutimmarik Reimer, Ilulissat, Siimmujoq Boasen, Tinitseqilaaq. Aap, taakkua tullinnguuttut nukappiaqqat. tusaasimaguni piareersimasuunik unaariartarnermut ingerlanera sukkanerussaaq nuannarusuullugu. John Jensen siulliulaarumaarpoq. Pisarpoq taamatut pigaangata. Aappassaanik. Aappassaanik aappaluttoq. Aappaluttoq, taakkiarnera. Torineqqusaannermut ingerlaannassuutit. Torineqqusaannermut ingerlassaaq. Astrid. Aatsaannguaq nukappiaqqat taagorneqartut tulliuttut tassa aamma unaariarfissamut piareersimareertuugunik qanoq nuannertigissagaluarpa. Takusinnaavara periartussaq kisianni soorlu isiginnaaginnartut. Astrid Broberg, torineqqusaannermi. Aap. Piareerpoq Astrid Broberg, Ilulissat. Periaraluarpoq. Ikiortaata Søren Biilmannip tigorarlugu tunniukkiartulerpaa. Aappassaaniissalluni. Torineqqusaannermik aappassaa. Taakkiarnissaminut piareersuinnarpasilerpoq. Aap. Tunngitsoorpoq naakkiarnera. Periarnera tunngitsoorpoq. Taava tulliupput nukappiaqqat. Siulleq qanormaa takunngitsoorpoq. Aap, iluatsissimanngilaq. Johnny piareerinnarit. Johnny Jensen. Nukappiaq. Johnny Jensen Ilulissaneersoq. Massakkut periartussanngorpoq. Johnny. Massakkut tassa periartussaq Johnny Jensen. Taanna Ilulissaninngaanniit innarluuteqarami. Innarluuteqarami. Taakku nunnga peqataatinneqartarpoq. Iluatsippaa. John Jensen Ilulissaninngaanniit. Peter, naakkiarpaa. Uteqqilaanngoralaariarlutit naakkiaqqissinnaavutit. Aap. Unaatsigoriarlugu. John Jensen Ilulissaninngaanniit innarluuteqalinngikkallarami aamma tassa peqatigilerparput. tigoriarlugu iffimminngaanniit periaqqissaaq. John Jensen. Qangali peqatigeeratsigu taava qitornani aamma peqatigalugit. Qangali ingerlatarivaa tamanna. Nuannerpoq innarluuteqalereeraluarluni taamatut suli sammisarigaa tamanna. John Jensen, aappassaa. Aap. Tigoriarlugu taava taakunga toraajuneqqusaannermut piartussaaq. 5,5 meter. Taamaalilluni toraajuneqqusaannermut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Sofia Rosa motorinimmi gummibåd nuussinnaavusi, piumagussannginnaq. John Jensen, toraajuneqqusaannermut. Nukappiaqqat tulliuttut aamma takanna tulleriiaarput, siorna pereerpat periartussat. Christian innarluutilinni peqataavoq. Naakkiarneranut kusanangaartut aatsaannaq takuagut. John Jensen. Aap, periarfissinnaavutit. John Jensen. Aappassaanik. Siorna pereerpat takanna nukappiaqqat qujanartumik tulleriiaarlugit piareersimapput. Siorna ingerlaatigaluni perialerpoq. Siullermeernermisut. Aap. Siorna pajuk. 50 point. 50 point. Aappassaannermini. Nukappiaqqat aqqaneq-marlunnik, qulinik aqqaneq-marlunnik ukiullit. Takusinnaasakka naapertorlugit Erling L. Petersen Qaqortumeersoq, start nummer 31 piareeqqavoq. Start nummer 31-igooq. Erling L. Petersen, Qaqortoq. Erling Petersen, L. Petersen, Qaqortoq. Nalilisartoq piareeriarpat. Oqariarpat, naakkiarumaarputit. Naliliisartut. Gummibådimiittut eqqaanukarput. Tassa meeqqat uninngallutik periarsinnaapput. Aap, takanna orange nalaaninngaanniit uninngallutik taakku periartussaapput aamma. Erling L. Petersen, Qaqortoq. Erling L. Petersen, Qaqortuminngaanneersoq. Aap. 3 meter. Aappassaanik naakkiassaaq, unaani tigulaariarlugu. Tigoriarlugu utimut. Naakkiarnissamik piareersimasut naakkiartarumaarput. Tulleriiaannerit maleqqissaanngikkaluarlugit. Qanoruna piniartoq. Aap. Tassami periarfimmi nalaanut kariarluni orange Puttaqutip nalaanut periarluni aappassaanik. 2,5 meter, naakkiarpaa. Erlingillu naaktoriaateqqusaaffimmut tungaanut ingerlariaruni. Piareeriaruni naakkiarumaarpoq. Erling. Toriaateqqusaaffimmut. Taakku aamma tassa 3 meteriminngaanniit, 3 meter nalaaninngaanniit periartussaapput. Puttaqup orangea una, tassa 5 meteriminngaanneersoq, massakkut 3 meterimukarpoq. Massakkut 3 meterimissaaq, ukua siulianiittut niviarsiaqqat. Piffianniit, Puttaqutip pingajuanit. Puttaqutip pingajuaninngaanniit naakkiartussaagami. Siuaallaqqilaariaruit. Aap, tamatuma missaani. Aap, uteqqilaariarlutit naakkiarnerat siulleq atunngitsoorami. Aap, aappassaani. Aappassaani naakkiassooq uterteqqilaanngualaariarlugu. 3 meter nalaaninngaanniit periaqqissaaq. Siullermik periarami Norsaminngaanniit imaluunniit Unaaminngaanniit tigunnannginnamiulluunniit iluamik takulluannginnakku. Periaraluarpoq. Aap, periaraluarpoq. Suu, kisianni kangannginnami. Katannginnami. Erling, aappassaassalluni. Uku periartut isiginnaarlugit ikiortaasa immaqa inisilaartartuugaluarunik sukkanerusoq. Ja. Tassa skærmit takusinnaanngorpagut. Nakkutilliisoq. Eqqoriagassaalu. Erling L. Petersen. Paatini kivillugit. Aap. Aappassaanik eqqorpaa. 25 point. Erlingimut qujavugut. 32. Tassa Angutimmarik Reimer Ilulissaneersoq aamma piareeqqavoq. Aap. Angutimmarik Reimer Ilulissaninngaanniit. Puttaqummi naligiartut nalleriarpagut periarumaarpoq. Kinaava perialersoq startnummer? Startnummer 32, Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Naakkiarnermik siullermeerluni. Naakkiarnera atunngitsoorpoq, taamaalilluni periaqqissaaq, aappassaaneernissaminut. Aappassaannik periassaaq. Aappassaaneersavaa tigoriarlugu unaani. Unaariaqattaartut isiginnaarlugit unammiitsunut qanoq nuannertigissava naliliisut periarfimmi naakkiarneqqussaanermi periarfimmi toqaavineqqussaanerullu nalaani naliliartunik piareersimasuuteqartuugunik unammineq sukkanerusumik ingerlatsagaluarpoq. Meeqqat unaavi uuttortarneqarneq. Aap, uninngappianinngaanniit utertinnagu periartippaat massakkut. Taava massakkut toqaavineqqusaannermut Angutimmarik. Puttaqummiittut tammerit. Toqaavinequt. 5 meter. 5 meterit. Yes. Tigoriarlugit ingerlaannarluni. Taamaalilluni toqaavineqqusaannermut periartussanngorpoq. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Neqqusaannermi Angutimmarik Reimer siullermeersuaa 3 meteriminngaanniit. Puttaqutit pingajuaninngaanniit naakkialerpoq. Naakkiarneralu 25 pointimik nalilerneqarpoq. Aap. Kiortaata. Una. Taamaalilluni aappassaanik naakkiartussanngorpoq. Piareersimasorlu takusinnaasarput Malik Kleist, Nuuk. Aap. Periareerpat, piareersimasoq aappassaani periareerpat tullinnguuppoq Malik Kleist, Nuuk. Malik uatsilaaq, periassuutit. Arit. 50 point. 50 point aappassaaneernermini. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Malik Kleist Nuumminngaanniit siullermeerlugu naakkiarneqartulaannarmi. Puttaqut aappaluttup nalaanut timippit nalaanut piseriarlugu uninngallutit naakkiassaatit. Qutiliallaqqilaarlutit qaangertussanngilat. Aap. Naakkiallassaatit. Kleist. Puttaqut aappaluttup. Kuluk ajallalaarsinnaavat. Meeqqat nukarliit tassa ikiorneqarsinnaatilaarput. Nallertillugu ikiupallariaraangamik sukkanerusumik ingerlaarput taamaalilluni. Aap. Tigoriarlugu aappassaaniissaaq. 3 meter. Naakkiarpaa. Aappassaanik periaqqissaaq Kuluup unaava. Tigulariarlugu. Malik Kleist Nuumminngaanniit. Malik Kleist aappassaani periassaaq. Malik piareersarpoq naakkiaqqinnassaminut. Aap, aappassaani periarpoq. 3 meter, aappassaani aamma naakkiarpaa Maliup. Taamaalilluni toraanneqqusaannermut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Toraanneqqusaannermut. Umiatsiaararsortut Qaanaaq Kattuffiata VHF radioarai marluk tigummiartakkat. Sulipaarigunikkit, utertinaartuugunikkit, dommeriqarfimmut atorfissaqartikkatsigit tamaani. Radioaqqat. Malik Kleist, toraanneqqusaannermut. Malik siuallaqqeriaruit puttaqut tipangajuannut inissillutit. 3 meter nalaani periassaaq. Malik siullermeerluni. Naakkiarnera siulleq atunngitsoorami aappassaa naakkiarnissaminut periarfissaqarpoq. Takusinnaasatsitullu Nikolaj Geisler piareersimavoq aamma. Malik naammasseriarpat naakkiarumaarpoq Nikolaj Geisler Qaqortoq. Ikiortaata una tigupallasi. Tuuniuk. Ikiortaasartut meeqqanik ikiutipallattaraluarunik iluassagaluarpoq. Isiginnaarlugu taama misinnartarpoq. 3 meter nalaaninngaanniit periaqqissaaq. 50 point. Taamaalilluta Amalit qutsavigaarput. Kisianni piareersimasoqalaarumaarpoq imaassinnaavoq naligiittoqariataartoq. Qiimmassaapput. Aa, tullia. Tullia. Aamma takanna piareersimavoq. 29-unnguatsiarpoq tassa Nikolaj Geisler Qaqortumeersoq. Periartikkumaarpaatsit. Puttaqutit aappalaartut nalaani pereersinnaavutit. Siuaallalaariaruit. Nikolaj Geisler Qaqortoq. Naakkiarneq tusaanermi siullermeerluni. Aap. 2 meter. Nikolaj periaqqissaaq. Aappassaaniissaaq. Qaqortuminngaanneersoq. Nikolaj Geisler aappassaaniissalluni piareerpoq. Nikolaj. Nå. Torajuineqqusaannermut. 2,5 meter. Taamaalilluni torajuineqqusaannermut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Takussa perusisut ilaat. Sinnisaarnialerunarpoq. Naa. Taakku napparsimaviat ataatungaanut peruserpalupput. Nikolaj Puttaqutit pingajuannut periaruit. Qiimmassaasaramimmi. Isiginnaartut imminnut tinnersaattaramik nuannilittarput. Nikolaj, torajuineqqusaannermut. Suli siumukariaruit, Nikolaj. 3 meteriminngaanniit. Siullermik meerlugu periassalluni. Nikolaj, 25 point. 25 point. Periaqqissaatit. Tullia naakkiarnissamut piareersimasoq, Puttaqutit aappalaartumik nalaanukarsinnaasuuguni. Unaariarnermi aappassaaniissaaq Nikolaj Geisler Ilulissaninngaanniit. Nikolaj Geisler aappassaaniissalluni. 25 point. Taavalu Ukappiaq Qanorluunniit 12 ukiulinni. Naligiikkassi. Tassa naligiittoqaraangat naakkiarteqqinneqartarput. 50 pointertut marluugamik. Imaassinnaasorlu suli ilaqqittut. Tulliulluni periartussaq. Minu Mathiassen, Minu Mathiassen, Tine Qilaq, takanna piareersimavoq. Naakkiarneqartussaannarmi. Puttaqutsi aappalaartut nalaanitsimik piseriarlugu. 2 meter. 2 meterinngooq. Unaani tigoriarlugu. Naakkiaqqissaaq Minu. Piareeriaruni. Minu Mathiassen, Tine Qilaq. Isiginnaartut ilisimatiliarsinnaavoq massakkut saaqqusersorneq ingerlanneqarmat meeqqaniit. Tallimanngornermi saaqqusersorneq ingerlanneqarpoq. Jens-Erik Amundsenilu aallakaatitserujoorpugut. Minu siuallaqqinarsinnaavutit suli. Una Puttaqut aappalaartut nalaanut periaruit aappalaartut nalaaninngaanniit periartussaassagami. Aamma uninnganiarneq pikkunalaassagami ilaa. Tassami taakkunani aamma taama ukiulinni aamma taamaappoq. Uani periaannassagaluarpoq. Imaat naliliisut, naliliinnassagamikku. Uuttortaannarlugu periarnerani. Tassa meeqqat ikiorneqarsinnaasut. Tassami periarfissinnaalaani periarluni. 13-14 ukiulinni. Nalunngilarput taakku pileraangat tassa periarneq sukkatsinneruluttoq. Aappassaa. Minu. 4 meter. Massakkut toraanneqqusaannarmut. Taamaalilluni toraanneqqusaannarmut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Angutimmarik Raima aamma piareersimalaarumaarpoq naligiikkamik. Minulu. Minu. Mathiassen toraneqqusaannermut. 3 meter nalaaninngaanniit periassaaq puttaqqusip kinguaaninngaanniit. Miinu siullermik toraneqqusaannermi. Siullermeertunik periarpoq. Puttaqqutit sisamaat tallimaaninngaanniilluni periarami aamma ingajuanninngaanniit periassagaluarpoq. 50 point. Taamaattormi. Miinu. Periarfissaaq. Angallatit saneqqunneraninngaanniit malli takkutillattaagamik. Aa. Saneqquasorpaalussuugamik. Miinu aappassaaniissaaq, Miinu Mathiassen, Siniteqqilaaminngaanniit. Naakkiartussat tulliat piareersimasinnaasaguli. Aappassaanik Miinu periartussaavoq, puttaqqutit pingajuaninngaanniit periartussaavoq. Aap. Miinu, 75. 75. Maannamuugallarpoq. 75 point. Startnummer qassiua, tullia? Tullia takusinnaasakka malillugu Mikisuluk Eliassen, Ilulissaneersoq. 30. Startnummer 30. Mikisuluk Eliassen, Ilulissaninngaanneersoq. Uatsilaartoriassaatit, nalilisartut piareerpata. Startnummer 30 uani allaqqarpasinnginnami kilometerana. Tassa startlisti nutarterneqallattaagami. Periartussat aallaavigalugit normuit taallugit taasarumaarpagut. Uani allatsimannginnami paaviarput. Tassa aajukua nutartikkat. Aa, tassa. Ja, suu. Tassa qujanartumik taakkua marluk tigunnassuakka tigummisaraluatit. Qujanartumik tassa. Johanne Tobiassen, dommereqarfilialaarsinnaasumani, Pellalu. Pappiliat tunniussuunneqartut atit nutaat tunniunneqarnikuupput. Startlisti nutartigaq, qujanartumik. Tunniunneqarnikuuvoq uatsinnut. 30 periartussaq. 30. Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. Naakkiarneqartusaannermi. Aap, ajunngilaq, pappilissanukua. Nutaat takunngitsoorsimavagut. Mikisuluk uttaqutip aappalaartalaanut. Periaruit. Naap, takanna piareersimavoq Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. Mikisuluk Eliassen. Ulikartoorami. Aappassaaq naakkiartassooq. Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. Soorlu sialualaanngualersimasoq. Suu. Nuussatam. Suu. Aap, Mikisuluk aappassaaq. 7 meter. Toraneqqusaannermut. Taamaalilluni toraneqqusaaffimmut ingerlaqqissaaq. Mikisuluk pereerpat, periaqqittussat dommereqartunninngaanniit aamma nunaarutigineqarnikuupput. Mikisuluk. 3 meteriminngaanniit aamma periassaaq. Toraneqqusaanneq siullermeerlugu. 75 point. Mikisuluk. Aappassaaniissaaq. Aappassaanik periaqqeriaruni. Mikisuluk aappassaanik. Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. 3 meter nalaani. Qanormigooq. Gummipuu. Mikisuluk 25 point. Aappassaanik periartussaq takanna aamma piareersimavoq. Uumitaavakku periaqqinniartoq kanna siulleq piareersimasoq. Gummibådimik naliliisartut aappaluttumik qorsummillu nittarsaataqanngillat. Ajorpat ajunngipalluunniit. Aap. 5,5 meter. Andreas Isaksen. Ja, Andreas. Startnummer 33. Startnummer 33. Nukappiaqqat 13. 13, 14 ukiullit. Andreas Isaksen, Qaqortoq. 6 meter. Andreas Pereerpat. Ukua startliste imaat atornagu piareersimasut massakkut pivaat. Siuliinisut niviarsiaqqat piteqqaarnagit piareersimasut nukappiaqqat 13, 14 ukiulinni massakkut pipput. Andreas Pereerpat, siulliulluni Andreas Isaksen. Malik aamma Nikolaj toraneqqusaarnermi misileqqissapput, taavalu naakkiarneqqusaarnermi. Angutimmarik Minulu aamma periaqqissapput, una naammasseriarpat. Naligiittoqarmat. Aap, naligiittoqarmat periaqqittoqartussaavoq. Aap. Torajuneqqusaannarmi. Andreas. 50 point. Opdatering. Torajuneqqusaanneq 10. Aappassaanik periartussaq. Andreas Isaksen. Qaqortuminngaanniit aappassaanik. Aappassaat periarnermini 25 point. Andreasimut qujavugut. Illuariarpallu Malik periassooq, Malillu pereerpat. Nikolaj periassaaq, Nikolaj piareersimanerluni. Aap. Nikolaj qanilleriaruni aamma. Perianeqqusaannarmik periaqqittussarpoq Nikolaj. Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanniit. Aappassaani periaqqinnermi. Malik. Piareeriaruni naakkiassaaq. Periaqqittussarlu. Periarunik annermik pointinnattut ajugaassaaq. Malik imaluunniit taanna pissarsiarissavaat. Siuallalaarusukkut. Naligiiffitik. Aap. Malik, 50 point. Malik, 50 point. Periaqqinnermini naligiikkamik 50 point anguaa, tulliat Nikolaj. Nikolaj aamma periaqqissaaq. Nikolaj Geisler. Qaqortumik. Nikolaj Geisler Qaqortoq. Malik illualaariaruit. Aap, Nikolaj. Marloriartussaannginnami ataasiaannartussaavoq. Taakku periaqqittussaagamik. Aappassaaneerniarpoq. Qanormigooq. Naligiikkunik tassa aamma aappassaaneeqqissapput taakkua. Taamak ingerlasarnera malillugu. Aap, piareeriaruit timippit nalaani piareeriarpat naakkiarsinnaassuugut, naakkiarsinnaavutit. 3 meter nalaaninngaanniit. Aap, naakkiarnera atunngimmat taamaalilluni naakkiarneqqortusaannermut nuussaagut. Periaqqittussat tassaapput Angutit Mark Reimer aamma Minu Mathiassen. Angutit Mark Reimer aamma Minu Mathiassen. Naligiikkamik taakkua. Aap. Aamma taamatut taakkua ataasiarlutik periassapput. Ungasinnermut tuttoq ajugaalluni. Imaluunniit tassani naligiiffigisaminni. Takanna piareersoqatigiinneq. Soorlu una Minu Mathiassen. Nalaanut timi pisariarlugu. Tinitseqilaarmiorpugut. Piareeruit naakkiassaatit. Aap. 6,5 meter. Taava Angutit Mark. Minu naakkialerpoq. Naakkiartussaappaa. Naakkiartussaappaa aap periaqqinnermi. Angutimmarik Reimer. Tarneerarminngaanniit taanikuuaat. Naamigooq Angutimmarik. Reimer. Uku siuliit pisaqattaarmata nalunaarutigaluarpaat aamma periaqqittussaasoq. Uanga utaqqimaalaassavagut. Taakkuna periartunik kingullerni. Taakkuna ammassavarput tassa 13-14 ukiulinni periartussaapput. Taakkunani nukappiaqqat 13-init 14-init ukiullit Andreas Isaksen nalunaarsorsimavara periarsimasut 33. Tassa startlistip tullereeqqissaarnera malinneqanngilaq, ukua periartussat piareersimasut tassa sapinngisamik tulleriiaannissaat kissaatigineqarpoq periartussat amerlangaatsiaramik ilaa. Aap. Suu. Aap, Siumujoq, 10-13 ukiulinni naakkianngitsoorsimagami, taanna periarfissaqalaassavarput. Ja, tiniteqilaameersoq Siumujoq Boasen periartussanngorpoq. Siumujoq. Siumujoq, piareeqqaguit, naakkiarfimmukaannarsinnaavutit. Tassa qaannat unammersuarnerannut atatillugu tiniteqilaamiit peqataasut katillugit arfineq-pingasuupput. Siumujoq. Aap, piareeriartorpoq. Max Audeberg. Piartussanngorpaa. Siumujoq Boasen. Siumujoq Boasen tiniteqilaameersoq inuussioqqammernikuuvoq, 11-nik ukioqaleqqammerpoq. Siumujoq Boasen tiniteqilaamiit 13-14 ukiulinni peqataasoq. Siullermeerluni. Piareerpoq. Minu. Minu, periaqqilerpoq. Piareeruit, puttaqatinnalaanut, periaruit. Siumujoq piareersimanerluni aamma. 5 meter. Taamaalillutik inissipput. Apeqqutaannginnalerpoq Siumujoq qanoq angusaqarumaanersoq. Qannaminik paarlaatsilaartussaagamik taava utaqqiisaa piareersimasoq arlaat periarsinnaaguni. Piareersimasunngorpoq. Nadia Enoksen piareersimammat naakkiartiinnassavarput. Nadia. Qannamik paarlaanneranni. Nadia Enoksen Nuummeersoq. Nadia Enoksen Nuuk. Niuersiarpat Nadia Enoksen. 13-14 ukiulinni. Siumujoq piareersarnerani Nadia naakkiartissavarput. Nadia Enoksen. Taakku periartussat niuersiaqat 13-14 ukiulinni pingasuupput. Mona Jensen. Naliliisartoqarfimmut. Naliliisussaammat. Nadia naakkiarpaa 7 meter. Op. Appassaa periariaruni. Toorneqqusaannermik ingerlaqqikkumaarpoq. Nadia Enoksen. Aappassaanik periassalluni Nadia Enoksen piareerpoq. Nadia piareermat. Aap. Taava massakkut tooraajuneqqusaannermut. Taamaalilluni tooraajuneqqusaaffimmut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Takanna tulli aamma piareersimasut takusinnaavakka. Aggilaarsinnaasuuni aamma. Nadia Enoksen tooraajuneqqusaannermi. Siullermik. Aappaluttumik. Tigoriarlugu periaqqissaaq. Takanna tulli piareersimapput naakkiarneqqortusaannermut periartussat. Periarneri taamaalilluni sukkatsikkiartorusaarput. Nadia, aappassaanik. Aap, qorsuk. Taamaalilluni ullumikkut qeqqanoorisoq siulleq Nadia Eilersen 100 pointiarpoq. Nuummiut kaakkussaajunnaarput. Aap. Nadia qeqqatigut eqqorsimavaa. Taavalu tulliani piareersimavoq takanna. Nadia Enoksen 13-14 ukiuni. Siulliutilaassavarput. Simujunngoq Boesen siulliutilaassavaat. Simujoq suli naakkiannginnami. Qaannaminik paarlaattussaasimammata. Taamaalilluni 10-12 ukiulinni kingullersaalluni periassaaq. Tiniteqilaarmiut qaannaminik. Simujoq. Paarlaattarami. Aqqussua. Aap. Siullermeerluni. Simujuut. Ima siulliulaannguarluni tummat 5,5 meter. Aap, 5,5 meter. Aappassaanissaaq. Aappassaanik periassaaq. Tassa ilaatigut takujuminaalaarsinnaasarpoq Igimaa siulliunersoq imaluunniit ataatsittunnersoq, kisianni naliliisartup naliligaa ataqqineqartussaammat aamma isigisinnaasaa malillugu naliliineq pisarpoq. Simujuut aappassaanik naakkiarneqartussaanermi. Aappassaanik. 5 meter. Atoraaneqqusaannermut ingerlassaaq. Atoraaneqqusaannermut ingerlaqqissaatit. Simujuut pereerpat. Niviarsiaqqat 13-14 ukiulinni Nadia. Peqatai. Unammeqatai marluk periartussaapput. Simujoq 3 meter nalaaninngaanniit. Tunilliuvoq naamik sinerigaluarpoq. Simumiut. Suli siorpalaarsinnaavutit. Aap. Aappi. Tassa puttaqut pingajuanninngaanniit naakkiarsinnaagavit. 25 point. 25. Naappissaaniissaaq. Siumujoq. Qanormaa. Siumujoq. Siumujoq. Tobiassen. Siumujoq Boasen. Aamma 25 pointerpoq. Taava massakkut tulliit niviarsiaqqat 13-14 ukiullit. Aap, 50 pointertut pingasunngormata taava siulliit marluk pingajussaat periarnikuummata aamma Siumujoq periaqqilaassaaq 50 pointeqataagami. Siumujoq periaqqilaassaatit. 50 pointertut naligiinnikut periaqqinnikuummata Siumujorlu aamma 50 pointermat aamma Siumujoq pingajussaanik naakkialaassaaq. Piareersarnerat nalaani Jens Seeraq. Tassa saaqqusersornermi uku nukarliit niviarsiartut nukappiaqqallu. Aap. Tassa uninngallutik ikiorneqarlutik aamma periarsinnaagamik. Kisianni tassa angutit inuusuttuaqqat 15-iniit 17-init ukiullit aallartippata ilaa. Aallartippata tassa ingerlallutik pissapput. Tassa. Taavalu una puttaqut orangemik Aappaluttoq orangiaq, ja. Imaat. Qaangissanngilaq periarnerminni taavalu uani torajuneqqusaannermi aamma taamatut ingerlaarlutik, ingerlallutik periartussaapput. Tamani 15-inngaanniit qummut ukiulinni taamatut ingerlassaaq. Siumujoq aappassaani. Aamma ikinngitsoorpaa taamaalilluni. 10-12 ukiullit naammassipput. Nukappiaqqat. Ukiullit nangeqqissavagut. Quliniit 12 ukiullit naammassipput. Minutsialunnguit utaqqilaassuusi. Niviarsiaqqani 13-iniit 14 ukiulinni Nadia Enoksen torrallaavoq ilaa. Aap. Suu. Taava aakakku unammeqatai piareersimapput. Kanna piareersimasoq nummer 35. Niviaq Abelsen Qaqortoq. Niviaq Abelsen. Ja. Aap, Nadia naammassinikuuvoq naakkiarnermi. Aap, naammassereersimavoq Nadia Enoksen Nuummeersoq. Qiianngooq atulaassagami. Ilaami piareersimanerput. Umiarsuarminngaanniit immaqa qinngusersorput. Piareersimasoq apeqqutigineqarpoq. 35. Qassiuna? Nummer 35. 35. Niviaq Abelsen, Niviaq Qaqortumeersoq. Abelsen. Niviaq, piareeruit. Aap. Siullermeerluni naakkiarneqartussaannermi. Aap. Ikiortaa taava. 8 meter. Tassa. Niviaq Abelsen, Qaqortumeersoq. Aappassaaniissaaq. Niviaq Abelsen. Qaqortumit. Niviaq aappassaaneeqqissaaq naakkiarneqartusaannermi. Niviaq aappassaaneeqqissaaq. 13, 14 ukiulinni. Niviaq naakkiartoq aappassaa 6,5 meter. Toravineqqusaannermut ingerlaqqissaaq. Toravineqqusaannermut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Naak nunaqqatai? Niviaq, 3 meter nalaaninngaanniit. Niviaq toravineqqusaannermi siullermeerluni. 3 meter nalaaninngaanniit periassaaq. 25 point. 25 point. 77. Dommereqarfimmiut tassa nappaajutigalutik oqartartussaapput. Ajunnginnarsoq ajornarsoq, qassit meterernarsoq. Imaluunniit. Aapili raatiuaqqat batteria taarsilaarlugu. Qassimik eqquunnartoq taajutigalugu. Aappassaanik. 3 meter nalaanit. 25 point. Nivia tullia piareersimasoq. Tulliinut ingerlaqqissaagut. Tullia. Tassa Nivi T. Larsen mislissimavoq. Norsaq tunniuteriarlugu nunaqqatiminut. Tullia piariartussaaq Nivi T. Larsen. Nivi T. Larsen, Qaqortoq, piareeruni. Fire, tre. Nivip naakkiarpaa 3 meter. Tigorarlugu aappassaaniissaaq. Uteriarluni periaqqissaaq aappassaanerluni. Nivi T. Larsen Qaqortuminngaanniit aappassaaniissaaq naakkiarneqartusaanermi. Uttaqutik nalaanut periarlutit. Massakkut torujanaqqusaannermik. Naakkiarpaa 3 meter. Torujanaqqusaanneq. Torujaneqqusaannermut ingerlapput. 3 meter nalaaniit. Niviarsiaqqani ukunani pisuni naakkiarneqqortusaannermi naligiittoqanngilaq. 3 meteriminngaanniit. 3 meter nalaaninngaanniit. Naakkiaruni torujaneqqusaannermut. Ullumikkut aamma peqataasut ilaanni inuugussiortoqarpoq, immaqami tusarneqarpoq Arne Nielsen, Uummannaminngaanniit inuugussiorpoq. Aammalu soraluata pania. Taernera aamma inuugussiorluni Kevin Amundsen Nielsen. Nivi aappassaanik torujaneqqusaannermut. 3 meter nalaaninngaanniit. Nivip torujaneqqusaanneq 25 point. Taava akanna piareersimavoq sinitseqilaaminngaanniit pisussaq. Simeon Boesen. Aappassaanissaa. Putsatakkut naak. Aappassaaneerami torujaneqqusaannermi 50 point. Taamaalilluta nivissanut qujavugut, tulliit ingerlaqqeriaannaapput. Gummibådimi ikiortissarsiorpugut paarlaattoqartussaammat. Aajuna. Salik Rasmussen. Tulliit piareersimasut. 13, 14 ukiuliinni nukappiaqqat. Imaluunniit. Periartussat tulliit. Soorlu una piareersimasoqanngitsut isigalugit. Tulliit ukuupput. Aputsiaq Broberg, Ilulissat. Sivert Korneliussen, Tiniteqilaaq. Piareertoq aallartiinnarsinnaavoq naakkiarneqqortusaannermi. Piareersimavoq. Kanna Tiniteqilaaminngaanniit nummer Startnummer 42, Sivert Korneliussen, Tiniteqilaaq, naakkiarneqqortusaannermi perialerpoq. Sivert Korneliussen, 42. Naakkiarneqqortusaannermi siullermeerluni. Sivert Korneliussen, Tiniteqilaaq. Aappassaanissaa. 14 ukiullit massakkut pipput. 13 14 ukiullit. 15-init qummut ingerlallutik periarsinnaapput. Sivert Korneliussen periarneq siulleq 9,5 meter naakkiarpaa. Timaata nalaani naakkiarsinnaavoq, tassanngaanniit meterit kisissavagut naakkiarneri. Aap. Taava qummut periarfimminninngaanniit ikkaluarluni piareersimammat takanani puttaqutit. Taakku arlaat nalaani periassaaq kisikkumaarpaat. Aappassaanissaa. Sunamigut arpalasuaq allassavaat. Arpalasuaqamik. Igimaa siulliulluni tussimavoq. Aap, nappaajartussaagaluaramik. Qorsuk imaluunniit aappaluttoq. Taavalu qassit meterinnera taallugu kummippugimi naliliisut. 4,5 meter. Tamatigut tassa periartut tamaasa taamatut nittaavisartussaagaluarpaat. Aappaluttoq imaluunniit qorsuk ajunngippalu qassit meterinneri nalunaarutigalugit. Taava massakkut toravineqqusaannermut. Aap. 3 meteriminngaanniit. 3 meter nalaaniit. Toriineqqusaannaq siullermeerlugu. Taamaalilluni Sivertip toriineqqusaannermi 50 point. Aappassaaniissaaq. Sivert Corneliussen. Aappassaani. Qanoq? 50 pointi. Taavalu tullia takanna piareersimavoq. 20. Naakkiarnaqqortusaannermi. 10-mut. 49. 41, aap, Aputsiaq Broberg. Ilulissaninngaanniit. Gummipuddimi nalilisartut taakunga piareeriarpata.